lôn. Dan tanyoe ulôn jak-jak kon macam ngon teuh. Ilôn trok bak ureueng bi ié unoe, na pernah bi ié unoe. Lôn tanyong bak ureueng bi ié unoe nyan, "Bang, tacok unoe na payah?" Geujaweueb, "Hana, na payah doa, hana." "Mam, nyoe hana payah doa, hai kab, hana." Lôn tanyong, "Nyoe hana doa, na syarat?" Geujaweueb, "Na." Lôn tanyong, "Peue syarat bèk kab lé unoe?" "Syarat bèk cok ié unoe teupeu bajèe, tatrok bèk na boh ti. Atawa leubeh gèt bèk tatrok bajèe." Nyan ilôn piôh pikiran, sampai lôn tanyong, "Buka bajèe bèk tatrok ileue?" Ileue trok, lôn piké hana trok di ileue lom. Meunyoe hana tatrok bajèe, hana tatrok ileue, unoe pane na goh kungkung ka plueng. Lôn tanyong pakon bèk tatrok bajèe nyang na boh ti, watèe tapinah unoe ipo ijang bak tanyoe ilôp lam bajèe. Meunyoe ilôp lam bajèe roh meuseupet, meunyoe meuseupet, nyan teupeu meunyoe ka mubèe jibeudôh ngon ni, jikeurayok, jilét ho nyang taplueng. Nyan, lheueh siput unoe. Sineuk ngon ni meuilanya, ban saboh umpung jimeungamok. Meusti tanyoe lam gampông tatem meunan. Masya Allah, luar biasa. Sidroe ngon nyang sakét mandum teupeu tameutreun-treun péng paleng kureueng. Sidroe aneuk muda sakét. Beudôh ketua pemuda jak meulasah peugöt pengumuman, "Oi ureueng mandum." Peugöt pengumuman lé ketua pemuda, si pulan sakét. Meunyoe meunan tameutreun-treun péng BO-BO sapo. Kheun ketua pemuda bak lôn 500. Seuôt ureueng laén bak lôn na 300, bak lôn 200. Sehingga mandum ureueng geumeutrön-trön, aneuk muda ka trön-trön péng, ureueng tuha beu-beu sapo. Di ureueng inong pih geubantu. Meunyoe mandum kita tem nyang kunyit, meunyoe sakét, kan keunan mabök, teuma. Ho cit u Malaysia, teuma. Ya? Cuma saboh gampông dan trön-trön péng keu Malaysia, teuma. Bila peureulèe ka trok Malaysia, tatelepon, tatanyong kiban, na sehat ikan. Oh, ka sehat. Cit tanyong Malaysia padum yum. Keupeue Malaysia, nak tabloe ngon Malaysia, tapuwoe keunoe, tapeuduek keuneuk bunta na. Nyan, bila peureulèe na ngon na aneuk muda saboh bak iduek, i babah ka meureuja-reuja. Tatanyong bak jih pakon lé kah ka iro i babah. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, hawa keuneuk meukawen, geutak geulé ko. Pakon han ka meukawen? Ijaweueb, hana péng. Oh, keucil that masalah. Jak u meulasah peugöt pengumuman tiep malam, bina aneuk muda rapat. Rapat bina aneuk muda kheun lom lagèe bunoe. Kheun ketua pemuda, nyoe ngon geutanyoe ka meureuja-reuja i babah. Tatakot meunyoe treb, tapeutreun, tatakot teuthèe lidah. Meunyoe meunan geutanyoe tameutreun-treun péng, meunyoe sapo nyoe keujih reuncana nyoe meukawen. Ya, kheun ketua pemuda lom, bak lôn 500. Seuôt waki ketua bak lôn pui deungoe. Seuôt bendahara bak lôn na 400. Geuseuôt ureueng laén bak lôn lhèe. Seuôt aneuk muda blah radeh bak lôn dua. Seuôt sidroe teuk ilôn hana sapeue na, ilôn ka keu lôn tanggong bagian bahan-bahan dalam, bajèe kutang ngon rok dalam. Seuôt lé ureueng laén ilôn hana sapeue na, nyang na cubèe meu-ôn bak lôn. Geuseuôt lé ureueng blah radeh u lathon bak lôn. Geuseuôt lé ureueng inong gambé ngon ranu urusan lôn. Mandum-mandum meutanggong-tanggong beu sapo asin kawén. Ukeue tapeugah lom, meunyoe lagèe nyan tapeugah persatuan ban saboh gampông meukawen. Bila peureulèe tapeugah nan teuk keulompok kawén julu-julu. Hana, hana paih nan bicara laén. Nyan meunyoe tapeugah persatuan. Nyan, nyang keujeuet geutanyoe beulagèe unoe. Nyang hana gèt persatuan binatang kaméng. Nyang kaméng hana gèt persatuan. Pakon hana gèt, i kaméng asai meureumpok kaméng agam ngon kaméng inong meulimpah paléh akai. I kaméng agam asai eu kaméng inong jiôh kon jiôh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Meunyoe model nyang panyang janggot bacut nyan cukup paléh akai lidah-lidah dia. Hai kaméng dia peugah, ambil tengah ulai. Watèe ikheun lé kaméng agam, oh, itu oh lé kaméng inong. Bèk. Oh, bèk. I kaméng inong, bèk, bèk, bèk. Tapi dia na itu tu, ini dia punya bèk dia pakai. Watèe lheueh meusapat kaméng agam ngon kaméng inong, singoh beungoh kuota na tinggai keu keudeh. Na tinggai sie meusaboh tumpôk. Na tinggai taloe meusikrek. Nyang na tinggai syiek ngon ék, cung subhanal malikil ma'bud. Geutanyoe meunan cit uroe nyoe persatuan aneuk muda tok ngon aneuk dara, peue persatuan? Asai ka meusapat tapeugét remaja masjid, asai ka meusapat agam ngon inong nyang inan, foto lé beusama, nyang na prank keu foto. Kadang lé po inong peugét lé jaroe meunan aneuk. Hari nyoe nyang kadang model peugét jaroe meunoe lom aneuk tu. Nyoe na prank ya, cri. Nyan hai ka foto ka beres that nyan persatuan, peue persatuan? Persatuan bak ibadat. Aneuk muda beutatem lagèe nyoe, nyoe tatem peuduek dakwah bak ibadat beutatem. Maka nyoe dakwah, nyoe dakwah. Nyoe sebenarnya nyoe dakwah malam nyoe, bukan lôn nyoe. Nyoe kon lôn dakwah. Cuma lôn penyambung lidah awak nyoe sagai. Soe cit dakwah malam nyoe, Teungku? Nyang beutôi dakwah malam nyoe, nyang kon aneuk miet muda. Aneuk miet muda. Peue makna dakwah? Mengajak ureueng kepada buet göt. Nyan dakwah. Jadi dakwah itu tidak mesti berdiri di podium. Bèk lé nan deungoe. Sangat jadi droe dah peugah haba. Nyang meunyoe hana soe deungoe lé, keunan kupeugah. Teumpat na ureueng lam kama lhèe tu. Bukai lé. Dakwah pakat ureueng bak buet göt. Geutanyoe uroe nyoe muphom keu ureueng dang di podium dakwah, tapi ternyata ureueng nyang azan di masjid, geutanyoe tuwoe itu juga pendakwah. Ureueng nyang azan bak meuseujid meunyoe pendakwah, ci neueu lé lôn peugah, nyoe pendakwah bukon. Watèe mugreb, watèe leuhô, geudong geuazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah, mari kepada salat. Neujak aju neujak seumayang. Theun keu eunteuk malam, ah, son. Peutimang that likot kadang, ya. Ya. Ha, story nya. Nyoe tabalek keu meunoe, ya, ha. Alah, droe nyan, nyan pike. Urusan droeneuh, urusan ureueng phon. Meunyoe meunan, "Hayya 'alas shalah," mari kepada salat. Itu pendakwah. Bunoe seupôt ureueng komentar. Nyan nama nyan dakwah. Ureueng jak komentar seupôt. Ureueng jak komentar. Keunan. Neueu nyoe ureueng komentar pendakwah. Hai. Watèe seupôt geujak, jak peugah, "Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai." Keu meunan kan? "Kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah Islamiyah." Meunyoe meunan pakat ureueng bak buet göt. Pasti pendakwah cit. Nyan ureueng jak komentar dakwah geubi pahala lé Allah, lagèe pahala pendakwah cit. Meunyoe meunan pakat bak buet göt dakwah, meunyoe pakat bak buet maksiet, maksiet. Hana yakin ku sagai meunyoe geudeungoe dah. Buet mata teukeudi. Mane jak tueng lôn han beungoh uroe, teutrok keunoe ho laén lagèe. Ai. Pakat ureueng bak buet brok, bak buet maksiet, maksiet. Contoh lôn keumeung peugah, ureueng jak komentar bola seupôt. Ureueng meu'en bola nyoe maksiet. Nyan soe nyang keunong, keunong. Ureueng meu'en bola kiban han maksiet. Ci neueu lôn peugah, nyang peurtama maksiet ureueng meu'en bola. Ureueng meu'en bola sôk siluweue puntông. Na tom neueu ureueng meu'en bola sôk jakrong? Keucuali bola bak dayah. Awak nyoe di bak dayah na si ngon jakrong meu'en geureubang-geureubong sipak ju nyan, sipak meukaleueng nyan dak, nyan bola pura-pura. Ureueng meu'en bola sôk siluweue puntông, ureueng sôk siluweue puntông buka aurat. Hukôm buka aurat desya rayeuk. Ureueng inong geubuka ulèe, desya rayeuk. Buka aurat desya rayeuk, ureueng inong, ureueng agam sôk siluweue puntông. I geutanyoe keu ureueng inong buka ulèe, beungèh teuh, keu ureueng agam sôk siluweue puntông, hana beungèh teuh. Ureueng agam sôk siluweue puntông, Pasék. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah. Isoe lé aneuk miet muda, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, peue kupeunikah ureuëng teuma?" Hai, meunyoe teukeudi maté yah teuh, soe peunikah adoe teuh? Beutadong teuh geutanyoe aduen. Geutanyoe pasék, han jeuet keu wali nikah, tapeunikah adoe teuh. Sama deungon han sah nikah, watée han sah nikah, zina, tapeuzina adoe teuh. Gara-gara meu'en bola. Nikah nyang dara-dara nyang belum kawin, mita lakoe meu'en bola. Nyang keudua, sineuk lôn peugah nyoe dosa ureuëng meu'en bola. Ureuëng meu'en bola umumnya hana seumayang. Umumnya. Walaupun na sidroe dua, tapi jareueng that. Meu'en bola, tandeng bola, 3:30 meu'en bola. Barô mulai meusapat ureuëng bak lapangan. Watée asa Teungku Ibang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na tom neudeungoe yue pri lé wasit. Pri! Kepada seluruh para pemain, tapri lé siat karena watée seumayang gai jamong, taseumayang lé siat, ahli nyan talanjutkan kembali. Nah, pat aku. Meunyoe meunan jih cari seumayang, aleuh nyan jih jeuet keu jahé murakab. Nyan toh jahé murakab. Droe itai seumayang ipeugah gob. Pane ipeugah gob. Dum ureuëng nonton bola hana seumayang. Nyan jangankan meu'en bak lapangan nyan, jangankan meu'en bak lapangan nyoe, meu'en bola bak TV dum ureuëng hana seumayang gara-gara nonton bola. Baroesa Piala Dunia, ibuka Piala Dunia, ya Piala Dunia ka ibuka, Piala Akhirat golom. Imeu'en bola trok poh 2:30 malam. Ureuëng preh bola lagée preh kayée, kayée sujud. Sampai poh 3, ipiôh bola 4:30, abéh bola beudôh woe, dum tan seumayang suboh ureuëng. Nyan trok bak nyang tuha bli nyan. Alèh nyan gara-gara bola judi ureuëng cukôp rayeuk. Imeu'en bola bak TV, meujudi geutanyoe i luwa. Baroesa meu'en bola teungku, nyang tamong lam keudè kupi peunoh ureuëng, surak meuapui lam keudè kupi. Bang geutamong sidroe ureuëng geukheun, kiban lagoe nyan, na bulèe, geutanyong gob na bulèe, sang droe geusidupa bulèe. Nyan nyang kaya-kaya pum geutiek sineuk neukunci moto meutarôh. Oh, gasien bacut teungku, sineuk neukunci Honda. Gasien lom, sineuk neukunci tangen. Na nyang gasien lom, neukunci mantong hana boh, ilée teupo kunci keujak. Paleng kureueng bak geuduek nyan geukheun kiban lagoe nyan, peue, bak bèk teungeut, saboh-saboh glah teh dingin kiban, bereh, bereh, saboh glah teh dingin. Beudôh jieb teh dingin nyan, nyan ié teh dingin nyang tajieb jeuet keu manikam, jeuet keu sperma. Tabeudôh tawoe rumoh taéh ngon peurumoh teuh, manikam nyan rhot lam rahim peurumoh teuh, paki. Jeuet keu aneuk. Watèe jeuet keu aneuk, aneuk geutanyoe paléh singoh. Maka paléh that-that aneuk geutanyoe sampai ikheun lé gob seupôt aneuk paléh that hantom keu cit ié hana göt. Nyang keu nyan ilée lagak ié teh dingin droe. Ijih peungaroh tapajoh hareuem. Cit deungoe. Ureueng pajoh hareuem, asai ka tapajoh ata hareuem teungku, nyoe iseutôt lé hareuem laén. Hareuem laén iseutôt, pat nyang na hareuem iseutôt, beumeusambong hareuem ngon hareuem. Contoh nyang paleng toe lôn peugah. Tacok beusoe beurani teungku, beusoe beurani. Ibu tahu, Bu, beusi beurani? Beusoe beuhe. Neucok beusoe beurani, neuboh taloe, neutiek lam kawan beusoe laén. Nyan meunyoe neuhu lam kawan beusoe teungku, nyang ubena beusoe iteugom beusoe beurani, nyang seujenis. Tapi nyang kon beusoe beurani teungku hana iteugom. Atom teungku, meusti atom idang roh. Neuhu lam kawan keureutah, pane na teungku idang roh. Meunyoe meunan nyang beusoe iteugom beusoe teungku, nyang atom jih hai teupat bak beusoe. Nak phom dalam peugah. Meunyoe meunan enteuk tapajoh hareuem, iseutôt lé hareuem. Ya, lam donya nyoe, hareuem ngon haleue ijak meujalur lagèe jak ié keunan. Neukalon ié masén ngon ié cabeue hana meusaboh. Geukheun lé ureueng blang u yok jameun. Droeneuh dan gohlom teuingat lôn, na teuingat neuh. Geukheun lé ureueng tuha awai. Nyoe ureueng tuha jameun that, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Até treb that ka. Geukheun lé ureueng blang u yok jameun, minyeuk ngon ié han meusaboh aneuk. Minyeuk ngon ié han meusaboh. Beutôi rupanya teuteupeu minyeuk, minyeuk keudroe, ié keudroe. Rupanya uroe nyoe jangankan minyeuk ngon ié, ié ngon ié hai meusaboh. Ié masén ngon ié tabeue hai meusaboh. Droeneuh neupatéh meuhan? Meunyoe han neupatéh, neutanyong bak ureuëng Bomon. Soe aneuk, bèk kawök nyan, nyan. Hai, neukalon ureuëng Bomon watée geuboh sab geuboh mon, meuteumeung ié tabeue. Meunyoe lhok geuboh lom, meuteumeung ié masén. Meunyoe meunan ié masén neumiyueb, ié tabeue watée. Atau sebaliknya, ban geuboh masén. Geuboh beulhok lom, meuteumeung ié tabeue, ié tabeue dimiyueb ié masén di ateueh. Masén ngon tabeue hai meusaboh. Meusi han neupatéh siat talôn peugah nyan, di satu versi on the spot bak Trans 7. Nyan, tantang dah tahu nonton TV. Lam puasa. Bak Trans 7, bak versi on the spot, Teungku, di Meksiko. Nyan kah nan teumpat kah. Meksiko nan teumpat. Lewat bagok panah beo. Di Meksiko na laôt, di dalam laôt na peunyelam ilôb keudeh inom miyueb Teungku, di miyueb laôt na krueng ié tabeue. Di miyueb laôt. Ié masén di watée, ié tabeue di miyueb. Meunyoe kon ata lôn peugah nyang jeuet-jeuet internet, yue neuyue bak awak jeuet internet, nyoe ata lôn peugah. Neuyue tuléh peue ata peugah lé awak nyan, lôn peuleumah lé awak nyan. Roh nyan peue sungai di bawah laut, ci neueu nyoe. Malah nyang aneh di Meksiko, na laôt meukoh dua geupeugét bak teungoh laôt lé Allah Taala, siblah ié masén, siblah ié tabeue. Bak teungoh laôt. Keu cukôp mangat meunyoe na laôt lagée nyan bak tanyoe. Tajak u laôt, ié masén siblah, ié tabeue siblah, tatiek lé kawé blah ranoe, tabalah lé ikab surée. Tabalah tatiek keudeh u likot, tabalah ikab bacé. Hai ié tabeue ngon ié masén. Nyan, tabalah blah ranoe ikab reugah, tatiek lé blah ranoe ikab ko teungko. Rupanya masén ngon tabeue hana meusaboh, apalagi haleue ngon hareuem. Sidroe ureuëng ban geupajoh hareuem neukusab meutiték lam até geuh itam. Watée ka na itam lam até nyan Teungku, nyan hawa geuh lom keu hareuem. Itam lom, nyang keujeuet hareuem jih meusambong. Contoh neueu lôn peugah, nyoe hareuem meusambong teuh tapeubuet. Sidroe ureuëng hana geumanoe junub. Ureuëng hana manoe junub na geuseumayang. Hai ureuëng hana manoe junub na geuseumayang? Hana, kan ka meusambong. Dosa hana manoe junub, dosa hana seumayang. Ureuëng hana seumayang na geujak meuratéb. Ureuëng hana manoe junub na hana geuseumayang, na geubaca Quran. Ureuëng hana seumayang Teungku ujong-ujong hana puasa. Ban hana puasa Teungku ka hana boh fitrah. Ban hana boh fitrah, óh ujong hana jak u tanoh suci. Hana, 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 junub meusambong. Gara-gara bék ôk sagai, hana manoe junub, hana seumayang meusambong. Tapi sidroe ureuëng geubeudôh beungoh kareuna na geuseumayang, ka geumanoe junub. Óh lheueh manoe junub geuseumayang, óh lheueh geuseumayang, ban lheueh seumayang na meuratéb, na meudoá. Ureuëng na seumayang, na puasa, ban na puasa Teungku na boh fitrah, ban na boh fitrah na sebagainya, na meuseudeukah, na, na, na. Nyang keujeuet meunyoe buet haleue, haleue laju. Meunyoe hareuem Teungku iseutôt hareuem sabe. Meunyoe sigoe tapajoh hareuem, iseutôt ju hareuem laén. Roh ju mangat, mangat, mangat. Sidroe ureuëng ka mabök, ban ureuëng mabök Teungku ka meujudi, ban meujudi ujong-ujong ka meuineung. Nyan na laju, ahli nyan ka membunuh. Geutanyoe ban tapajoh hareuem mangat, leumak-leumak, meutiték-meutiték ju bak itam bak até, meuitam, itam, itam bak até, meukreueh até. Watée kreueh até, kreueh lidah. Watée kreueh lidah Teungku nyang paleng yo, tawoe bak Allah hanjeuet tameuratéb. Sidroe ureuëng keuneuk maté. Watée keuneuk maté kareuna geupajoh hareuem, ka lheueh keujadian bak Fir'aun jameun, ka lheueh keujadian bak Namrud jameun. Watée keuneuk maté geutanyoe kareuna tapajoh hareuem, geubeudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teuthèt lidah, jeubiet su, "Oh." Beutôi Teungku Imum peue ôk ma kah? Nyoe kupeugah ôk bak kah. Peuratéb, "La ilaha illallah." Oh. Nyoe Teungku Imum bata-bata keu kugeudam bata ku kaya ma kah. Gara-gara pajoh hareuem. Maka hadirin yang berbahagia, Tapi meunyoe geutanyoe pajoh haleue teungku, nyan meunyoe tanyoe pajoh haleue, Allah akan geukirém nyang gét-gét keu geutanyoe. Nyoe gara-gara pajoh haleue, peungaroh that. Aci neu-eu tapeugah nyoe lé. Neu-eu. Nyoe peungaroh pajoh haleue. Sidroe ureuëng geupeugah lam kitab, bila ipajoh haleue 40 uroe. 40 uroe ipajoh haleue hana roh syubhat. Nan doa syubhat. Syubhat nan doa. Contoh syubhat, teungku, tanyoe tapeulara manok. Ureuëng sampéng rumoh geutanyoe geupeulara manok. Keubeutulan bak saboh uroe, geutanyoe tabeudôh taseumampoh. Bak tasampôh-sampôh leuen meurumpok di boh manok. Manok ureuëng sampéng rumoh ka ikaton. Sudah beureukaton. Ka katon, ka katon, ka katon. Manok biasa meunyoe ka ikaton, ka itoh boh. Manok pèt-pèt. Keujeuet ureuëng sampéng rumoh nyang kuat pèt-pèt, sang ka geutoh boh. Manok geutanyoe pih ka ikaton. Bak tasampôh-sampôh broh ikeue bak leuen, meuteumeung teuk boh manok yue bak bungong. Nyoe boh manok nyoe ka lam geureupôh meurumpok yue bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah ata geutanyoe, kadang manok teutangga bak jak fitnes-fitnes keunan teusot boh. Taneuk peugah boh manok gob, kadang manok tanyoe pih bai mé-mé ayun inan ka teusot boh. Meunyoe meunan nyoe hana jeulaih boh manok nyoe. Nyoe keuh syubhat. Meunyoe meunurot ulama-ulama sufi nyang ureuëng-ureuëng malém nyoe nyan geupajoh. Han geupajoh, pakon hana jeulaih soe po boh. Maksud jih hana soe po boh manok. Tapi meunyoe dub-dub geutanyoe, puat dah nyan, geutanyoe tapeulara iték, gob peulara manok, tateumeung boh manok lam lampôh tanyoe. Geutanyoe iték tapeulara. Keu jalan taneuk pajoh tapeugah bak aneuk miet, "Eh, boh iték agam ka itoh. Boh iték ubeut kacok nyak ka reuboh." Padahai cit boh manok. Maka trok bak tingkat nyan, 40 uroe ureuëng geupajoh reuzeuki nyang haleue, geupajoh makanan nyang haleue, Allah akan geubri ileumé hikmah ureuëng nyan. Nyan bah lam kitab, lam kitab tasawuf. Jadi ileumé hikmah, ileumé nyang hana tasangka-sangka trok bak geutanyoe. Nyan meunyoe tapajoh haleue. Tapi meunyoe tapajoh hareuem, nyan nyang gura lom. Ureuëng pajoh hareuem, meunyoe sidroe ureuëng beuet, ureuëng beuet geupeugah lam kitab, ipajoh hareuem, Allah geubri bala lhée macam, nyoe pasti, nyoe peugah hadis Nabi. Lhée macam bala geubri keu ureuëng nyan, di antaranya, salah satu di antaranya itu pasti. Peue bala nyang peurtama? Meunyoe ureuëng beuet geupajoh hareuem, geupeumaté watée muda lé Allah. Nyang geupeumaté watée muda teuh. Oh, Teungku, hana maté watée muda, geupeugét bala nyang keudua, keunong keudua. Nyang keudua, meunyoe hana maté watée muda, geutanyoe geupeugét lé Allah Taala jeuet keu peumbantu ureuëng kaya. Malém, tapi jeuet keu peumbantu ureuëng kaya. Paleng kureueng neukalon, takeureuja bak kantô, meusti nyoe lôn peugah. Keureuja bak kantô, tukang peusuroh gob. Geutanyoe dayah mahli tabeuet. Mahli ka lheueh tameubeuet, tapi kantô ka tukang rhah WC dia. Iyue lé gob, teungku, WC nyan, na gleh lam. Teungku, silop nyan pinah keudeh, teungku. Geutanyoe iyue-yue lé gob. Nyan gara-gara pajoh hareuem watée beuet. Nyang keulhée, meunyoe han cit jeuet keu peumbantu ureuëng kaya, geupeu-udeb lé Allah di teungoh-teungoh ureuëng bangai. Nyan nyang cukup hék. Geupeu-udeb di teungoh-teungoh ureuëng bangai. Sang-sang geutanyoe meunoe taseumiké uroe nyoe. Mangat that taudeb ngon ureuëng bangai. Keunan? Meunyoe sabe-sabe carông sicukup hék, mangat that ngon ureuëng bangai. Pane nyoe mangat ngon ureuëng bangai? Contoh nyang paleng toe lôn peugah, ci neumeu'en bola ngon ureuëng bangai. Meusti bola badminton, neupeudong aneuk miet saboh nyang hana tu'oh mat raket, neudroe carông that, neumat ju raket tanoh, neupéh ju keudeh, puk lé rhot keudeh, icok jih tueng mipéh keudeh. Meumumang teuh nyoe. Siteungoh jeuem ka hai po rô-rô dia. Hana lawan hék teuh. Meunyoe meunan, meunan cit, meunyoe geutanyoe tapajoh hareuem, geupeu-udeb sajan ureuëng bangai lé Allah. Artinya, haba geutanyoe hai na tu'oh deungoe, haba gob han jeuet tadeungoe. Nyoe cukup hék. Nyoe bala gara-gara pajoh hareuem meunyoe teungoh tabeuet geuh. Tapi meunyoe tapajoh haleue teungku, Allah geukirém nyang gét keu geutanyoe. Teuh nyang gét, geukirém rezeki nyang gét. Baik, tanyoe rezeki meunoe, asai geutanyoe takwa kepada Allah. Allah geujanji, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na teuingat neuh keu ayat nyan? Biasa ayat nyan keunan tabloe-bloe tipék bak bintéh kan? Ha, tanyoe keu meunoe kan? Peulom ipeugah lé gob nyoe, meunyoe na ayat Quran bak bintéh rumoh, hai tamong jin, nyan beutôi. Lagèe ureueng bloe ayat kursi geutipék bak bintéh rumoh, geupeugah keupeue ayat kursi, bèk tamong jin, beutôi, hai tamong lam kaca nyan, lam keuma, jin mandum. Tanyoe ka beureuséh that lagèe ureueng meukat ubat, ngon na kaca penisilin, kaca minyak angén saboh, geucok keureutah, geubalot-balot, ngon geuculok dalam. Geumat kaca nyan geupeugah lé ureueng meukat ubat, "Syedara-syedara, nyoe kheueh kaca keuramat. Nyoe meunyoe na kaca nyoe, meunyoe droeneuh ureueng meutani, meunyoe na neupula jagong, neupula ubi, neucok, neupeuduek bak teungoh-teungoh lampôh, bak teungoh-teungoh bak jagong neupula, nyoe meunyoe barokon na itamong-tamong bui, insya Allah han itamong bui." Bloe kaca nyan tanyoe trok 150 ribèe, peuduek lam teungoh bak jagong, ubé na jagong ipajoh mandum lé bui. Teududoe geucok kaca nyan geuba bak ureueng meukat ubat, peue neupeugah, ma neupeugah hai tamong bui. Geukheun lé ureueng meukat ubat, "Ci neueu na bui lam kaca, pane lé tamong." Kaca minyak angén. Nyan tanyoe meunan cit, bloe ayat kursi tipék bak bintéh rumoh bèk tamong jin. Ilah rumoh cit jin mandum, kiban tamong. Bukai lé. Nyoe lôn keumeung saboh seujarah. Nyang neueu ayat Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Meunyoe tanyoe takwa keupada Allah, Allah geupeugöt jalan keuluar, geubri rezeki lé Tuhan nyang hana tasangka. Lôn keumeung peugah saboh ceurita nyoe bèk neupatéh ilèe, tapi neucép-cép ilèe. Neuwoe teuk neucép-cép, ci neueu nyoe dalam peugah. Geuceurita sidroe ureueng sufi jameun, nyoe masalah rezeki lé. Nyan, enteuk gara-gara pajoh haleue Allah kirém nyang göt. Sidroe ureueng sufi jameun, makna ureueng sufi nyoe ureueng teuikat até keu Allah. Adak ureueng nyoe duek abu paya pasi. Tapi gobnyan gasien. Gasien that-that ngon peurumoh dua. Bak simalam geukheun lé peurumoh geuh, "Ai ho neuh, nyoe pat. Idroeneuh lalée ngon boh meusabah sabe." "Peue ék tapajoh boh meusabah sabe?" "Ih, gob laén boh anggô ngon boh apel tapajoh, droeneuh boh meusabah sabe-sabe." Ha, ék meutakheun mata tathon. Kan jak mita raseuki lé keudeh. Pakon hana jak, jak mita raseuki lagée gob. Sampoe laén ka teumeung pajoh mangat. Geukheun lé peurumoh. Kareuna geukheun-kheun meunan lé peurumoh nyoe, rupanya dudoe teungeut bandua geuh. Watée teungeut, di ureuëng sufi nyoe teungku meugeulumpoe teuk. Geulumpoe lé gobnyan bahwa yub sibak bak kayée bak teungoh blang. Na bak kayée maté, di miyueb bak kayée nyan na tong dua boh tong. Saboh tong di dalam péng dinar, saboh tong péng dirham. Meunyoe basa tanyoe, saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geulumpoe lé ureuëng sufi nyoe. Sehingga watée teukeujot ureuëng sufi nyan, teuingat geuh, kadang kon hana yakin geuh teubak lumpoe. Ata ureuëng nyang bagaih yakin keu lumpoe, biasa ureuëng bloe buntut. Jadi ureuëng bloe buntut hana meucéh péng, hana meucéh lumpoe droe, geulumpoe gob jadi. Nyang cit geuduek bak keudè, geutanyoe bak gob kiban, na leumah lumpoe tuwoe. Beutôi lé ureuëng beuladeh peulumpoe-lumpoe ma, geulumpoe ilét ureuëng bungong. Oh, lapan tujoh lé buka kali nyoe. Rupanya di ureuëng sufi nyoe hana yakin geuh. Lam hana yakin, geuéh lom malam keudua meulumpoe lam mata thot. Iyueb bak kayée bak teungoh blang, na bak kayée maté, na tong dua boh, saboh méuh, saboh pirak. Hana yakin geuh cit. Malam singoh geuéh lom teungku, malam keulhée, ata thot lom lumpoe. Watée ka lhée malam meuturot-turot ata thot lumpoe, rupanya teungku geupeugah bak peurumoh. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh, nyoe pat, lôn lumpoe kan iyueb bak kayée maté nyoe pat bak teungoh blang. Ka lhée malam meuturot-turot lôn lumpoe, na tong dua boh, nyang saboh péng méuh, saboh péng pirak." Geukheun lé peurumoh geuh, "Nyan bang raseuki tanyoe, neujak aju bang. Ka nyoe nyan kadang raseuki geutanyoe, mudah-mudahan ka tateumeung rasa seunang, neubeudôh neujak lé." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe geucok cangkôi, geupeuduek bak bahô, geubeurangkat geujak. Watée geujak trok sikha rauh meutingat teuka ayat Tuhan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Sabab rezeki kamu itu di langit. Rezeki gata di langit geupeugah Tuhan, "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan. Rezeki langét ka lheueh geujanji Tuhan. Tinggai ureuëng teupie nyoe, meunyoe rezeki langét peubuet teuakueh lam bumoe, keu ilham teuh. Ka trok Syekha Rauf geujak, geucok cangkôi, geugisa geuwoe lom. Trok u rumoh geucok cangkôi, pum geutiek ikeue peurumoh. Geutanyong lé peurumoh, "Pakon hana neujak?" Geukheun lé ureuëng sufi nyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki i langét, peubuet teuakueh lam bumoe, ilham teuh. Geukheun lé peurumoh, "Alah hai lakoe meutuwah. That meutakeh bak ôn. Hantom ku ureuëng agam lagée droen. Pit-pit meutakeh that bak ôn. Kupike lagée nyan teulah kumeukawen ngon droen. Ék na teuh, ka lheueh neujak Syekha rot neutem gisa. Kon neujak laju keudeh. Hai bak jak. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Rezeki langét." Beutôi peurumoh, buhah teuh babah u langét. Alah hai lakoe, meutakeh, meutakeh lheueh beuh. Bak palak geuh di ureuëng inong sufi nyoe, deuh geujak ureuëng bak sampéng rumoh, meujak peugah teuh bak ureuëng inong sampéng rumoh. Di linto lôn. Gadôh memang musabah. Tiep-tiep malam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," lheueh nyan keumpue. Ka lhée malam meuturot-turot geulumpoe, yub bak kayée nyang pat bak kayée maté bak teungoh blang. Na tong dua boh, saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka lheueh geujak Syekha rot, geutem gisa geuwoe, geuthat meutakeh beuh. Geucerita bak ureuëng sampéng rumoh. Di ureuëng inong sampéng rumoh nyoe teungku lheueh geudeungoe, geutanyong laju-laju, "Bak kayée toh, bak lampôh soe?" "Alah, tok lampôh si Leman." Ka meunan ceurita. Geupeugah tol blang si Pulen. Geubeudôh ureuëng inong sampéng rumoh nyoe meugeuceurita bak lakoe. Geupeugah bak lakoe, "Hai, di teungku nyan ka lhée malam meuturot-turot geulumpoe bak teungoh blang, na bak kayée maté sibak, di miyueb na tong dua boh. Saboh méuh, saboh pirak. Ka lheueh geujak Syekha rot, geutem gisa ka geuba cangkôi-cangkôi." Geukheun lé lakoe ureuëng inong sampéng nyoe bunoe, "Meunyoe meunan, tiep malam tajak tanyoe." "Maka peue tajak tanyoe?" "Kadang cit raseuki tanyoe." Meunyoe meunan jeuet kheun peurumoh. Geucok teuk beudôh lakoe geuh, geucok sente-sente dua ngon peurumoh, geujak aju. Geujak teungoh malam di akueh teuk, siteungoh jeuem geukueh dan pasal tanyoe teungku, geuteumeung tong dua boh. Watée meuteumeung tong dua boh, geukhém peurumoh geuh bire. Kawét raseuki tanyoe, cok, lieh, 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 di ureuëng jih. Geukheun lé lakoe, "Ci buka." Watée geubuka, saboh tong di dalam uleue. Saboh tong kala. Watée geubuka, cuma geucunggok uleue, khum geutôb. Geubuka saboh teuk kala, khum geutôb. Geukheun lé lakoe geuh, "Lam ma geuh. Peue teungku, teungku, peue teungku, teungku droe. Bak babah la ilaha illallah. Geupeungeut geutanyoe rupanya. Ya peugah inoe raseuki, meunyoe jadeh tabuka, jadeh habéh raseuki jih." Meupet-pet lah meunyoe basa geutanyoe. Watée meupet-pet teungku geukheun bak peurumoh geuh, "Cok saboh tong po. Gata saboh tong, lôn saboh tong." Geutôi lé peurumoh, "Uleue ngon kala ho taba, puwoe." "Mah ho taba, urusan gata puwoe." Geucok ju saboh tong sapo, geupuwoe ju. Watée geupuwoe teungku teungoh malam nyan geubeudôh ureuëng nyoe kareuna keucewa, geucok tong bandua boh, meugiak geulawa ateueh rumoh ureuëng sufi bunoe. Geugeulawa ateueh rumoh geureubum, dari ateueh geudong geureubum. Ma rumoh jameun ku ka mubong ôn. Tumboh tong geureubum lam rumoh. Geureubum dua goe meugeureubum. Geukheun lé ureuëng inong sufi nyoe bak lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeureubum bak dapu dua goe." Geutôi lé lakoe, "Ci jak kalon." Ban geukalon saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geukheun lé ureuëng inong sufi bak lakoe, "Bang, saboh tong pirak, saboh tong méuh, Bang." Geukheun lé peurumoh lé lakoe, "Cok." "Mam pane ya, Bang?" "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, keupeue di akueh bumoe, cok. Teuhah babah ureuëng inong sufi, geupah kubu geunyoe langét rhot. Geukheun lé ureuëng sufi nyoe, "Hai, na tateupeue tong nyan ka lheueh ikueh lé gob. Tapi asoe jih uleue saboh tong kala. Pakon? Kareuna kon rezeki jih, rezeki tanyoe, keupeue jak karat?" Meunyoe meunan rezeki teungku nyan ka lheueh geujanji Tuhan. Hanjeuet han ho nyang tajak meunyoe rezeki tanyoe. Nyang keujeuet meunyoe keuneuk rezeki tanyoe, brok jeuet keu péng. Di ureuëng hana raseuki, péng jeuet keu brôk. Balek. Nyang keu ngak takwa geutanyoe, ngak gét geutanyoe teungku, nyang keu nyang peurtama ibadat geutanyoe, nyoe ibadah puasa nyang ka lheueh tapeubuet baroesa, puasa nyang ka tapajoh, peungaroh that bak pajoh makanan. Nyang keujeuet meunyoe tapajoh haleue, Allah geukirém nyang gét. Neu lôn meupeugah lom, nyoe geukirém rezeki nyang gét lé Allah. Itanyoe uroe nyoe muphom rezeki péng sagai. Eunteuk ipeugah rezeki lé ureuëng sang-sang bu sagai. Padahai na laén rezeki nyang luar biasa. Teuingat lôn tuan saboh seujarah, aléh ayah Imam Syafi'i nyoe. Bék salah lôn tuan, ayah Imam Syafi'i. Rupanya ayah Imam Syafi'i nyoe nyang keujeuet lahé Imam Syafi'i gét. Pakon Imam Syafi'i saleh geupeulahé lé Allah? Karena ayah geuh gét. Ayah Imam Syafi'i teungku jangankan geupajoh ata hareuem, meu ata syubhat lagée lôn peugah bunoe hana rôh pajoh. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuteuk, deuk that-that teungku ka padum uroe ka hana pajoh makanan, deuk that-that. Bak deuk that nyoe teungku geubeudôh teuk geujak bak binéh krueng. Geudong bak binéh krueng meugeujak cok ceueng ié geupasoe-pasoe lam babah. Pasoe lé geuh, puh lé geurudak. Hana gadôh deuk. Rupanya hana gadôh deuk, teungku cit deuk that ka. Geucok lé geurah lé muka, geugeudong bak binéh krueng. Teungoh geudong-dong, meuhanyöt teuh boh geulima saboh. Keubeutulan ban geu-eu boh geulima dikeue teungku tinggai geu-eu ma meunyoe basa lawét nyoe pucuk dicinta boh geulima pun tiba. Geucok boh geulima geupajoh ju. Watée lheueh geupajoh teungku barô teuingat geu la ilaha illallah. Boh geulima nyoe na bak. Meunyoe na bak na po, meunyoe na po hana talakée idin hareuem. Pakon teuingat geuh? Nan tukan pakon teuingat geuh? Karena gobnyan na agama. Pakon ureuëng na agama ipeuingat? Hai, keunan geukheun-kheun lé ureuëng nyoe bak-bak khutubah Jumat, "Ad-dinun nasihah." Ureuëng boh makna biasa dibang geuboh. Ad-dinun nasihah, dalam agama nasihat menasihati. Meunan geuboh. Tapi lôn sang kon meunan makna sidroe di takalon keulai teungku. Meunyoe kon teuk tadeng babah abu keulai. Nasihah, nyan nasihah keu teudong jih. Na, meunyoe bahasa ureuëng beuet peue item pae. Meunyoe item pae meunoe taboh. Ad-dinun nasihah, agama itu yang menasehati. Meunyoe tapeupoh keu ureuëng, agama nyan ureuëng nyang menasehati. Meusti tapeugah meunan makna. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe na agama, inasihat geutanyoe lé agama nasihat geutanyoe, kon lam agama nasihat menasehati. Artinya, meunyoe tanyoe na agama, inasihat lé agama. Toh geutanyoe inasihat lé agama. Sidroe ureuëng geuneuk ceumeucue malam, ban geujak geuneuk ceumeucue, trok sikarat tinggai nyoe. Peue tacu. Ka jeuet hana jiteupeue lé po, tapi Tuhan ék teungeut keuh. Ha, nyan soe peugah? Atawa bang neucok nyoe hareuem, soe peugah hareuem nyan? Sidroe geuh soe peugah hareuem? Agama. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng hana agama teungku, nyan geuraba laju. Nyang keujeuet peunteng beuna agama, tapeuduek keu anggota dewan beuna agama, sidroe geumeusoe kalon dan teugeuneuek korupsi teungku tinggai geuh. Bukon tugaih geutanyoe korupsi. Tugaih gob laén. Bék roh geutanyoe keunoe. Nyan keuh meunyoe na agama nyoe. Rupanya ayah Imam Syafi'i ban geupajoh tinggai geuh ka hareuem. Pakon? Karena gobnyan ureuëng na agama. Ban tinggai geuh ka paloe boh geulima nyoe na bak. Meunyoe na bak na po, meunyoe na po hana talakée idin ka meuramah di akhirat. Geusak apui nuraka lam pruet gara-gara tapajoh hareuem ho tajak. Maka watée tinggai geuh meunan, meunyoe meunan payah jak seutôt bak ingat beuteumeung po. Geubeudôh meukeuseutat bak. Bak binéh krueng, karena boh geulima lam krueng meuteumé geuék yum tunong. Watèe ju keudeh, boh dah pasal nyoe dari krueng arah kundoi, ho watèe keudeh ka trok lôn nibong keudeh. Ka trok teupin batèe geujak bak binéh krueng tapi. Geukalon pat na bak geulima. Rupanya bak geujak-jak, bak geujak-jak, teungku ka sikhan uroe geujak, gobnyan deuk geujak, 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 geukalon teuk bak geulima nibak bak binéh krueng. Watèe geu-eu bak geulima cabeueng ateueh krueng, tinggai geuh nyan keu boh geulima nyoe rot lam krueng. Teungoh geudang-dang geukalon, geukalon sidroe ureueng teungoh peugleh-peugleh lampôh. Tinggai geuh nyang keu nyan po. Geujak ju keunan geubi ju saleuem, "Assalamualaikum." Geutawök lé ureueng nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat lôn tuan Teungku ka meuramah." Beutôi lé ureueng nyang ka meuramah jibri teuntan. Nyoe kon teuntan Teungku, teubak keu na tho meuramah bruek. Teungku, nyoe pat. Ilôn Teungku ka padub uroe hana lôn eu makanan. Beungoh-beungoh bak dang-dang bak binéh krueng ka keuh bak rah-rah muka meuteumeung boh lima saboh ka lôn tuan pajoh. Watèe lôn pajoh barô teuingat bahwa hana talakèe idin hareuem. Sabab bak lima nyoe na bak, nyoe na bak na po, maka lôn jak lôn jak seutôt droeneuh Teungku, ka lôn jak keunoe Teungku neupeuidin keudéh boh lima nyang ka lôn pajoh nyan. Beutôi lé ureueng nyan hana upeuidin. Hai meusaboh Teungku, meusiblah hana upeuidin. Teungku upeuidin keudéh, hana upeuidin. Meunyoe hana Teungku peuidin lôn bayeue padum péng, hana upeubloe. Meunyoe hana Teungku peubloe neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh peue siuroe, peue dua uroe, peue tiga minggu, Teungku peue sibuleuen, pokok jih hana payah neujok gaji. Asai ka glah yum boh geulima nyan ka bèrèh, singoh lôn jak joh laén Teungku asai glah yum boh geulima droe. Beutôi lé ureueng nyan hana peureulèe keu ureueng. Teuingat ya Imam Syafi'i kiban cara jih di ureueng nyoe. Igak nyan cukôp ya geukeu nuraka, geupeugah lé lom, "Teungku peuidin." "Hana kupeuidin." Geujak lé keudéh laén, geuseutôt lé lom geudong sampéng, "Teungku peuidin." "Hana kupeuidin." Saboh, "Teungku meusiblah hana kupeuidin, geupeudeh ngon that-that." Ketika uroe geuseutôt-seutôt dudoe keudéh, "Pakon Teungku hana neupeuidin?" Beutôi lé ureueng nyan, "Ka talôn peupeuidin." Nyan lé. Oh, ka cara nangka ni lôn pi keureuja bak gob. Ingat geulet ni, geumeunyoe pasal ni, pakon neupeugah meunoe keu? Pakon neupeugah meunoe keu Teungku? Hana katanyong jaweueb, pakon geulet ni dulu. Pecah cepat ureueng. Geutanyong lé basa geutanyoe, "Teupo cit Teungku, ata ureueng blang po?" Meusti that basa geutanyoe. Ih, ureueng jih lampôh, lampôh nyan lôn keureuja. Meunyoe meunan Teungku ba lôn teuka bak ureueng po lampôh nyoe. Gèt, ilôn peuleuen awai. Beudôh jak u rumoh ureueng nyan. Trok keunan, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Buka pintoe lé ureueng po rumoh. "Waalaikumsalam." Langkah u dalam. Gèt. Peue na pakat? Meunoe Teungku. Lôn tuan ka meuramah. Ngon droeneuh meuramah, peue nyang peugah bak lôn? Kon meunan Teungku. Ka padum uroe hana lôn eu makanan, deuk that-that bak rah-rah muka bak binéh krueng. Hanyot boh geulima saboh ka lôn tuan cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak na po. Meunyoe na po hana talakèe idin hareuem, meunyoe tapajoh hareuem singoh di akhirat geusak apui nuraka lam pruet ho tajak. Maka lôn jak keunoe lé lakèe idin, neupeuidin keudéh boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureueng po bak geulima nyan, hana upeuidin. Man meusaboh kon jeuet Teungku peuidin, meusiblah hana upeuidin. Man meunyoe hana neupeuidin Teungku, neubi lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Ayah Imam Syafi'i ka ragu, geuhnyoe sang ka kon po ilom. Watèe takot ikhan uroe habéh watèe ka kon teungoh itareuk nyan lom. Bèk lé nyoe ata droeneuh Teungku, nyoe beutôi nyoe lagèe. Man meunyoe hana cit neupeubloe, hana neupeuidin, neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua, peue tiga minggu, peue sibuleuen. Hana payah neubayeue gaji, asai glah yum boh geulima droeneuh, lôn jak ho laén singoh. Geutôi lé ureueng nyan, hana peureulèe keu ureueng keureuja ka na jih. Ingat, kiban cara ngat seuleusai masalah. Meugeutanyong teuh, "Hai Teungku, hana jalan neupeuidin keudéh keu lôn?" Geuseuôt lé ureueng po bak geulima, "Na." Bak geukheun na Teungku teuhah até ubé glé raya. Tapi meucut ujong. Keujih dia bai kheun eu lé gob, eu that teunang hana teupeue meucut ujong. Na doa lé buet meucut ujong. Ada sidroe ureueng agam Teungku ngon peurumoh geuh. Sidroe ureueng agam malam hana teungeut, di peurumoh ka geuéh di teumpat éh. Igak nyan meugeujak-jak di lam kama. Geujak lé sagoe nyoe, geuwét lé keudéh, geujak lé sagoe jih. Geudong lé bak jeundela, geugisa lé lom keudéh. Teungoh geugisa-gisa, geutanyong lé peurumoh di teumpat éh, "Peue ta lé droeneuh meugisa-gisa hana teungeut?" Beutôi lakoe. Tatuntok. Man pakon tuntok? Udah meuteung-teung ulèe ku. Man pakon? Na peue keuneuk peugah bak gata? Man pakon hana peugah? Takot meungamok gata. Aneh kuat meungamok. Kadang beungèh di ente lôn peugah. Hana. Bit lé han beungèh. Bit. Geupeudeb lampu meukeudua ata teumpat éh dua. Geukheun lé lakoe, nyoe lôn keumeung peugah bak gata, na teuingat watée jameun udeb geutanyoe beusama, watée phon tameukawen nurot jih, watée gasien tanyoe, watée tajak ngon tangen mini bak-bak neuheun gob, na teuingat teuh. Tajak mubieng, tajak angko-angko lam neuheun gob, tajak ngon tangen mini. Geusok lé peurumoh, ingat. Watée reubah nyan kan, keunan reubah tangen rek teuh droeneuh. Kheun lakoe, watée nyan geutanyoe kon rumoh bak meuria, taduek bak sagoe lampôh gob. Engke. Nyang keu nyan jameun, tapi jinoe keu ka beda. Cit takalon uroe nyoe Allah ka geubri keupada geutanyoe luar biasa. Rumoh ka peuet boh kama. Allah ka neubri keupada geutanyoe uroe nyoe, jadi gata peue nyang hawa ka lheueh lôn bloe, Honda Vario, moto Escudo, nyang tarek sewa seudako, nyang ku neuheun beko. Mai lôn keu gata thô leubo. Di gata uroe nyoe peue nyang hawa tinggai peugah. Peureulée taloe takue, taloe jaroe, taloe gaki, trok bak taloe keuieng mandum ka na. Tinggai boh taloe bak idong barat. Ikan nilai paca ka ceuramah ka teungoh malam. Kheun peurumoh. Geukheun lakoe, na peue keuneuk peugah bak gata? Neupeugah ju, idalam abang dah jeuet deungoe that. Kheun lakoe, geutanyoe uroe nyoe Honda Vario, moto Escudo, keudè nyang pat di Kuta Binjai peuet boh pintoe. Na peue lôn keumeung peugah bak gata, rezeki nyang ka na nyan han jeuet tabagi-bagi. Pada tabagi-bagi lé, keu meunan hai, gata payah that muphom ka bunoe ka. Keumeung meukawen laén saboh teuk na. Bak gata kiban. Geuteu'oh lé peurumoh, asai sép syarat peue masalah teuma. Wah, peuhah até lakoe, lakoe teuingat lé ku geuibi lakoe. Adak meukeudeupeue baroekon ka jameun kupeugah. Geukheun lé lakoe, man peue syarat? Geuteu'oh lé peurumoh, syarat nyang peurtama, meunyoe neumeukawen laén, neumita peurumoh beuleubeh muda bak lôn, bék nyang tuha nyang eu kana lôn. Lakoe, insya Allah, insya Allah. Tamat SMA tahambur kali nyoe. Syarat nyang keudua, beuleubeh tari jih bak lôn, nyang mita nyang hana tari. Gét, gét, gét. Aku tu nyang faham. Syarat nyang keulhèe, neu nyang seunang bacut bék nyang gasien. Bék lagèe jameun lom, meunyoe gadoh timang-timang ureueng gasien tugaih droeneuh. Mita nyang seunang meuibreuh bék. Oke, oke, alhamdulillah. That muphom peurumoh aku. Syarat nyang keupeuet, beujeumot bak ibadat, beuteuga jih ibadat bak lôn, beuneuh seumayang duha ngon tahajud. Alhamdulillah, Allahu Akbar, peuti dah mita. Syarat nyang keulimong nyang teurakhir. Nah, nyang keu cit peugah, syarat nyang keulimong, meunyoe droeneuh rencana meukawen laén, nyang keu neulingkeue manyét lôn lah, ka gleh. Ingat lakoe, ujong kon cit lakoe. Jadi syarat nyang keulimong, yue lingkeue manyét jih nyang keu tapreh maté jih. Di ureueng inong keu meunan, meunyoe laén dupeue lakoe, meunyoe Honda dak lhèe boh jeuet bloe. Meunyoe moto dak nam jeuet bloe. Tapi meunyoe peurumoh ci rencana meukawen laén, jiteh peugah woe rumoh. Ci neuteh neuwoe teuk, woe peugah bak peurumoh rumoh. Ilôn keuneuk meukawen laén lagèe amanah teungku, nyan parang ka tajam ya that laén. Bak ulèe empat eh keubah. Na rencana ya, belum apa lah. Ya, ya, ya. Nyoe bulèe pajoh. Nah, awak trok bak tanyang kukoh. Maksud jih kukoh dak kuah na. Nyan, nyang ban akai ureueng inong geutanyoe. Hanjeuet meukawen laén, jadi nikmat beukeujih mandum. Padahai lam tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Han tareumpok keubahgiaan meunyoe gohlom tameuseudeukah barang nyang paleng tasayang. Inoe peue paleng sayang? Lakoe na sayang? Cok, cok beuseudeukah, tiek lam celeng lakoe. Kiban tatiek lam celeng, tajok keu gob. Tapeugah bak lakoe, meunyoe na reuncana neumeukawen bang, na reuncana neumeukawen laén, na neumeukawen neueu pak inong janda jih bang, ye sinong nyan cukôp taat jih, seumayang hana pre, bak u samadiyah na, geulantoe neubantu neumeukawen ngon. Meunan deh. Hai Hai Teungku, lakoe hana adil, kon han kamoe bi Teungku. Ureueng agam hana adil, keu nyan lagak. Boh lôn tanyong adil bak droeneuh kiban. Droeneuh adil nyoe meunoe ci deungoe. Nyoe lagèe droeneuh teumike lôn peugah lôn, teuk lôn pike lôn. Nyoe lagèe ata ngon pike droe. Droeneuh adil meunoe, meusti geumeukawen dua, geupuwoe keunoe saka 1 kilo, keudeh 1 kilo, keunoe sirusa, keudeh sirusa, keunoe Honda Vario, keudeh Honda Vario, keunoe 1 juta, keudeh 1 juta geupuwoe. Nyoe meunan adil. Nyoe, hana kamoe ureueng. Nyan ata nyang ka teumike meunan nyang pungo nyoe. Pakon Teungku kan meunan adé. Ci neueu meunyoe nyan lagèe nyan adé neupeugah, hai. Droeneuh ka tuha, neupajoh ranup, badan neuraya panyang, eunteuk neucok bajèe ngon rok 4 meter. Lakoe geutanyoe geumeukawen laén saboh teuk lam gadih, lam gadih. Ubeuet ureueng, meusti neupeugah adé. Geupuwoe teuk di peurumoh nyang keudua muda, geupajoh coklat. Geupuwoe teuk keudroe nyang ka tuha coklat, ék neupajoh droe coklat. Droeneuh makanan ranup. Neupajoh coklat, sigoe neupajoh, lhèe uroe jreh. Tapi saban lagèe inong tuha, inong tuha pajoh ranup, tapuwoe keu inong muda ranup. Ék pajoh ureueng aneuk muda, aneuk nyang dara ranup. Tabloe ija 8 meter Teungku, inong tuha 4 meter habéh bajèe. Inong muda jih 2 meter teungoh, tacok cit bajèe beu 4 meter nyang habéh. Tapi ilok lam keuleumbu. Keu meunurot nyan jih. Geutanyoe inong tuha na aneuk teumeulimong. Aneuk teulimong di rumoh. Inong muda jih Teungku meunyoe puwoe 100 ribèe. Di inong muda 100 ribèe cen 2 uroe. Inong tuha 100 ribèe pane cen 2 uroe aneuk limong. Geutanyoe aneuk miet Teungku lhèe boh beungoh jak sikula, saboh SD, saboh SMP, saboh SMA. Eunteuk tajok péng jajan, na tadong tabah. Nyang adé meunurot dia ka meunoe, tajudong ju aneuk ban lhèe, takheun ban. Nya. Ka lheueh geujok péng lé mak keuh. Galom pak, bareh. Nyoe ayah kah. Ayah kah nyan hana ureueng paleng adé lheueh Nabi Muhammad, ayah kah aju. Acok, tacok teupèng 2 ribèe sapo. Ha, ayah adé nyan. Nyang SD 2 ribèe, SMP 2 ribèe, SMA 2 ribèe. Nyang bak tapike nyan ka adé 2 ribèe sapo. Tapi meunyoe meunan adé Teungku, nyang SD geujok péng 2 ribèe, juga meujaroe, "Assalamualaikum." Icok meujaroe. Nyang SMP krot muka, nyang SMA icuet dalam patu bak takue yah, yah. Ikheun lé SMA neujak droe neusikula tinggai lôn keu ngon mak meudainoe. Tapi bukan itu adil. Kiban cit adé? SD tajok péng meu-3 ribèe, SMP tajok péng 10 atau 5 ribèe, nyang SMA tajok péng 10. Dumnan nyan ka adé. Nyan lagèe lôn peugah bunoe droeneuh adé keudeh 1 kilo keunoe 1 kilo, tapi saban mandum hai tu. Nya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, alasan ureueng inong kadang-kadang tidak masuk akal. Geupeugah, "Ha, ék jak bi lakoe meukawen laén maka geuwoe bak inong muda, tuha geuwoe bak inong tuha." Hana adil. Ye, adil beulagèe nyan. Ha, meunyoe tapike meunan adil. Allah geuyue meukawen ureueng agam peuet boh, nyoe sang ka jadi woe ureueng inong nyoe nyan cerita. Adat woe pih kupeugah. Allah geuyue meukawen ureueng agam peuet. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Bèk tapeugah ilèe ujong, "Fa in khiftum alla ta'dilu," nyoe keudeh ju tagroe. Peuet boh geuyue meukawen. Meusti tameukawen peuet, nyoe meusti lagèe peuraturan, lé pih hana ureueng peubuet lom, meudua pih meukara. Meudua pih gabu ureueng pih na. Uroe nyoe ngon tameukawen dua teungku mangat tapeubloe sabu-sabu. Ureueng peubloe sabu-sabu lheueh idrop habéh urusan, siuroe sagai nyang si pulan ho hana deue-deue ka idrop malam baroe ka meuramah pat ya lui putéh inan. Ka beureh, hana geubuek lam gampông. Tapi meunyoe tameukawen dua, meu-3 buleuen gabu ureueng pih na. Meusti teungku meukawen dua, nyan peugah, "Han paih lé teungku nyan, ka dua boh dapu." I teungku hanjeuet dua boh dapu nyang ka lheueh dapu-dapu gob jeuet. Di Jakarta, maju ureueng meuzina ngon ureueng meukawen dua. Aa Gym gara-gara meukawen dua, ureueng nyan cukôp treb hana peuleumah lé bak TV. Tapi nyang meuzina teungku hana preh-preh peuleumah. Ariel, Ariel Peter Pan. Ada masalah tu dia nak muka ini. Di Ariel Peter Pan dapu-dapu cut dari, ureueng nyan gulai-gulai piak meulumpah. Tapi peuleumah bak TV. Nyan nyang meuzina. Nah, cit lôn meupeugah, meusti peuet boh meukawen, meusti meukawen peuet. Bahkan Allah Taala geupeugah ureueng inong geuyue meukawen peuet boh, ureueng agam geuyue meukawen ureueng inong peuet boh, geupeugah tipe ureueng inong keu peuet macam, droeneuh ureueng inong peuet macam. Puasa peuet macam, Teungku, nyang peurtama paneuk, nyang keudua panyang, nyang keulhèe pijuet, nyang keupeuet teumbon. Leubeh bak nyan kana. Geupeugah kulét peuet macam, kulét ureueng inong peuet macam. Nyang peurtama geupeugah ureueng inong putéh that-that lagèe Jepang. Di Jepang cukup putéh. Nyang keudua hana that putéh, putéh biasa gleh, tapi ék taeu. Teucok silap swallow ék taeu. Nyang keulhèe geupeugah itam manis. Nan tu'oh itam manis? Hai dudoe blom. Hana tatu'oh po contoh, laén ho teuh peugah. Meukajian nyai lé. Hana manis ka keudan. Nyang keulhèe geupeugah kulét itam manis. Nyang keupeuet kon itam manis, itam klét biru dongkor kulét. Boh meusifeuet macam nyoe. Nyoe ka lama na jadi dakwah lah. Hai. Meusifeuet macam nyoe na i rumoh, ék geumeuzina? Keu bèk meuzina, Teungku, meusti taneuk peugah keu bèk meuzina sama sekali hana mungken. Pakon? Na nuraka nyoe. Tapi paling kurang mengurangi. Meusti sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam ban peuet boh kana, Teungku, ban geu-eu lam ita, lam putéh that, uma cukup putéh inong nyan. Ban geu-eu rumoh ka lheueh na. Inong Medan ureueng. Ban geu-eu saboh teuk uma nyoe hana that putéh-putéh meunan, tapi gleh jih. Ingat geuh, nyan tai lam tha. Ban geu-eu lam itam manis saboh uma hawa ku lam itam manis nyan, ingat geuh ka na tai peudawa. Ban geu-eu lam itam kleng nyan uma hawa ku lam kleng nyan, ka na tai blang uyok. Eh, sampéng lé speaker ka ada peuduek na. Ah, bukan ni. Hai. Meusifeuet macam, ka peuet-peuet boh peurumoh teuh, ka tameukawen peuet boh peurumoh. Ah, Allah Taala geupeugöt uroe lam 3 minggu padum uroe? 7 uroe. Meusti keudeh tawoe 2 malam, 2 malam saho. Peuet boh peurumoh teuh ka 8 malam. 2 malam, 2 malam, 2 malam, 2 malam. Peuet boh peurumoh 8 malam. Keupeue Allah Taala geupeugöt tujoh 3 minggu? Apa tidak adil Allah? Beuna rencana unjuk rasa keu Tuhan. Pakon neupeugah uroe 7 uroe? Nyan keuh rupanya kon meunan neuku lagèe nyang teumiké. Geupeugöt 3 minggu peuet 7 uroe, meusti tameukawen peuet, tawoe simalam-malam saho, simalam, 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 peuet boh peurumoh, 4 malam. Nyang 3 malam teuk nyan istirahat ureueng agam. Bak nyang hawa geuéh, geuéh, hawa geuéh bak dayah, ya. Oh, malam nyoe singoh hawa éh meuseujid, ambo. Malam lusa hawa éh ateueh tiang Telkom, éh. Bukai deh, pupuk ka keunan cerita. Teungoh lôn keumeung peugah bunoe, nyoe cerita óh ujong meucun ujong, na keunong awai meucun ujong. Bak ikheun lé peurumoh bunoe jeuet dudoe bèk peugah lingkeue manyèt lôn lé nyan meumeuramah teuh. Nyang keujeuet na akai ureueng agam ladôm kan bak geukheun lé peurumoh lagèe nyan tinggai geuh. Barô ibi meukawen laén, teumaté jih. Nyang keujeuet na ureueng agam teuteungoh peurumoh geumalam geuduek sampéng geu-eu teuh peurumoh. Teuka meulungkop peurumoh geuh keudeh geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," neucok pulang keudeh, ya Allah. Meunyoe hana lewat nyoe han teudeungoe rasa daroe ribèe peuet dah. Memang nyoe, ya Allah, ya Tuhanku, memang nyoe taneuk peugah, meunyoe keu meusén tahan that, tapi bodi nyang cu that. Bukai lé, nyang peureulèe peugah keu nyan, nan teupeue droeneuh. Nyang ka na ingat lé? Ye, bunoe ayah Imam Syafi'i kan, eh? Bunoe cerita bunoe. Bak geuseuôt lé ureueng po bak geulima, bah hana jalan neupeuhaleue keu lôn. Na geuseuôt. Geutanyong kiban jalan Teungku, geuseuôt lé ureueng po bak geulima. Barô lôn peuhaleue boh geulima nyan keu gata, deungon syarat jih gata payah meukawen ngon aneuk lôn. Tinggai geuh, oh, manyang nyang ka meuramah. Meunyoe keu meukawen memang hawa-hawa that. Tapi keu jeulamé, bèk an geuyue ba jeulamé, boh geulima hana ngon tabayeue. Geukheun bak ureueng po bak geulima, "Hai Teungku meutuwah, bèk an lôn neuk ba jeulamé aneuk droeneuh, beuboh geulima droeneuh, meunyoe lôn yue bayeue, dan lôn jak mita péng cit." Adak meusangkira na péng lôn han lôn pajoh nyan, Teungku, ka deuk lôn ka padub uroe. Geuseuôt lé ureueng po bak geulima, keu jeulamé keu boh geulima nyang ka kapajoh ju. Nyang ujong-ujong peureulèe keuneuk peugah han glah geuh. Hana geuteungoh teuôt lé geukheun teuk boh ka keu jeuet meuhan meunan nyoe. Wah, geukheun lé ureueng po bak geulimang. Tapi aneuk lôn nyang lôn keumeung peukawen ngon gata, nyang peurtama mata jibuta bandua blah. Matret u likot, teuduek lam sagoe teuingat nyan phon kon ka meuramah. Asai geutanyoe gasien ho nyang tabloh roh. Geusambong lé ureueng po bak geulimang. Nyang peurtama mata jibuta bandua blah. Nyang keudua bisu. Nyan nyoe tamah laju-laju lagoe. Nyang keulhèe klo, jih ka roh lom. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimang gaki-gaki lumpoh, geureubôk teuduek bak sagoe, lé nèk geumanyét lagoe. Meunyoe nyan dara barô keu lagèe manyét, mata buta bandua blah, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, maka manyét. Ka keuh haba geupike, pakriban cara beuhaleue boh geulimang, ka keuh jeuet laju. Bak geupeunikah teuh. Watèe Mugreb, lheueh seumayang Mugreb nyan duek ramé-ramé bak joh bu. Duek meukeulileng mandum. Maka na istilah jameun, meutulak-tulak beulangong, meugisa-gisa weuek. Duek ramé-ramé pajoh bu, ka lagèe jinoe. Meunyoe jinoe teupeu soe nyang woe pajoh bu rumoh, eh? Geuwoe, woe aneuk buka, buka yom ma pajoh bu, beudôh woe yah eunteuk pajoh bu, poh 11 malam woe meulintèe pajoh bu. Jinoe na yom ma, jameun kon ku yom ma ngon yom yah meuteupah ju inan. Geuduek ju ma ngon yah meuteupah inan duek lheueh pajoh bu, nyan jameun. Geukheun bak aneuk, "Nyak, empa yah, ho na reuncana nyan?" Jak u meulasah yah, malam nyoe meurunoe Dalae. Sabab aneuk muda jameun u meulasah ijak, lheueh bu Mugreb meulasah. Dalae sigoe tron nyan baru ijak u laén. Nyan ban aneuk muda jameun. Aneuk muda lagèe nyoe pane ka bak internet keunan teumpat dalam. Meunoe aneuk. Ayah keuneuk peugah haba bacut. Gét ayah. Nyang keuh nyak lôn ka tuha, ayah. Ma keuh ka tuha. Di kamoe nyak nyang seulayeue-seulayeue ngon lôn, i gob ka na cucoe dua boh sapo. Teuma di lôn aneuk meutuwah bèk an cucoe meumeulintèe ku gohlom na. Nyang keuh reuncana lôn ngon ma keuh keuneuk peunikah kah aneuk meutuwah ngon aneuk syedara ku di Idi deh. Watèe kujak-jak u laôt jameun di Idi ngon that-that ngon jih, göt that-that akai. Uroe nyoe ka rayeuk aneuk. Nya, ka ibeuet uroe nyan di Lhok Nibong ipeugah, ya. Lôn ka baroesa kamoe jak ngon ma keuh lam uroe raya. Na meukalon ni ka lagak, ka tari tinang nyan ni, ka gadih jih. Nyang keuh taneuk peujodoh kah, taneuk peukab kah laju keudeh kiban nyan. Meunyoe jameun geuseuôt lé ayah geutanyoe jameun, "Ayah, meunyoe ka gét bak droeneuh ayah, gét bak mak, gét bak lôn, jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak mak, ka jeuet, ka jeuet bak lôn." Nyan meunan nyoe. Geupeunikah teuk jameun, nyan na, dara barô geubi lé ayah, pane taeu. Hana jak pih kalon. Watèe meunikah jameun, nyan linto jameun ku. Watèe meunikah di rumoh. Ilinto bak geuék rumoh mak tuan nyang bak geuék rumoh dara barô ku, nyan meutikui. Mata uyuem nyang laju tho. Pakon i dara barô ka meusapat idéh, sapat ureueng inong mandum. Mak jih inan, kak ipar inan, suda inan, wak jih inan. I dara barô ka meuhias, i dara barô pih meutikui duek jameun nyan. I dara barô hai jeuet linto jameun. I linto pih meunan kujak aju. Duek aju ikeue kuakèe. Nyan taduek ikeue kuakèe teungku, taduek ngon lam jrat, taduek ngon sang yo tu. Peunikah ju ka lôn tuan teurimong ju hana, pajan barô, ateueh peulamin nyang ban jameun. Duek ateueh peulamin pih jameun cukôp gura, di linto nyang geuduek ateueh peulamin meutot-tot teungku, nyang linto keudéh uneun ku. I dara barô keudéh wie. Pajan teuma kalon. Beudôh lé ureueng tuha-tuha keuneuk peusijuek geukheun dara barô. Beurapat laju kheun dara barô. Jameun ateueh peulamin malèe ureueng. Meunyoe lagèe nyoe, awak na peudeh nyang bui mawa ateueh peulamin. Mawa jih beutôi. Nyan na peudeh foto kon ateueh peulamin lam kama dua foto yue awak kamera keunoe keunoe. Di awak kamera pih hana tuho meulhô pih lam bah awak kamera aneuk bom lam punggong diculok. Buet peunan lam kama gob. Jameun hana gob. Jameun hana. Nyan linto keudéh keu dara barô. I linto teuka habéh treun ureueng mandum hawa ineuk kalon dara barô. I pura-pura ibot bacut. Watèe ibot nyan dara barô pih muphom keudéh jih peuleueng keu. Ah, kaki cuma kalon rueng barat. Bak ipeutreun meunoe teungku tuwoe itarek jaroe ateueh peulamin, nyang keu bak jaroe meuteumé. Bak ieu jaroe sa putéh bacut. Ah, mantap, silver barang. Alhamdulillah, beutôi-beutôi beudada ya. Mantap, memang bapak tu'oh dah. Mantap, ieu jaroe la ilaha illallah, pisang tak lelok limbong. Berarti BB barang. Ah, BlackBerry lah. Ah, tu. Ye kirim-kirim BBM tu kan. Nyang jameun. Nyang ureueng jameun, na eu dara barô. Man meusti lagèe nyan taneuk peulaku jinoe, akhé. Geubeudôh yah jak peugah bak aneuk, "Ayah, kiban pak, lôn ka tuha nyan." Itu ju aneuk, "Cit ka tuha droeneuh pak, bèk na peumuda-muda droeneuh." Lam ma ka teungoh bilé. Wah, ambo kayak eu ma. Ka deungoe teuh lôn peugah. Lôn ka tuha, ma keu ka tuha nyan. Nyan keuh reuncana kamoe keuneuk peukawen gata nyoe. Ngon tho bak. Ngon aneuk Teungku Imum Blang Paoh, Bang Blang Paoh sa, kiban meunurot kah? Jeuet, ka lheueh kamoe kaya kalon nama tari tinong nyan. Ibeuet barokon ideh di Luang Angén. Ka lheueh kalon nama keu tari jih lagak hi adak taba nyan han keutinggalan. Tabloe bajèe untuk beutari-tari lom, meutamah tari tinong nyan. Ha, ilôn galak aku ka lheueh peu gét tinong nyan. Itu julan, hana selera aku, Pak. Beutôi lé ma ideh. Bèk tapike kah hana selera aneuk meutuah. Lôn ayah keu jameun hana selera cit. Tapi dudoe selera keudroe. Kaboh Ajinomoto untuk selera keudroe. Itu lah aneuk teungab droeneuh mak. Beutôi lah ayah, teungab kata lé deungon ubah haba lôn. Nyang keu nyan hai gét inong nyan taat jih, dada eu nyan meujilbab-jilbab, hantom teuha ulèe. Tari inong nyan aneuk. Tari nyoe peugah bak kah, han teulang keu meunyoe ka eu lagak jih tari. Hai lôn galak aku. Itu ho ju lé aneuk, meunyoe galak kan meukawen keudroe aneuk depa. Toh lé hai kèe dak meukan gabuek ma keu ka ku ambo bukai. Bukai lé. Watèe ada teungoh peugah. Ayah Imam Syafi'i geupeunikah, hana kalon-kalon dara barô. Ka keuh watèe peunikah, neupeuleueh peunikah. Aneuk geuh, tiep malam tamong lam kama, teuingat geuh. Meunurot geupeugah lé ayah tuan, mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, manyèt sang. Nyang teuingat laju, nyoe sang dara barô tamong lam kama ngon tandu iba. Na ureueng gulam meupeuet droe. Teuingat geuh, dan teuk ka jeuet cok lam teuleukén, "Man rabbuka wa man nabiyuka." Nyang nyan tabaca laén peubuet mat. Keubeutulan na siat teungku beudeungoe teuk su ureueng buka pintoe. Macam keu gohlom na listrik. Teuingat ka itamong manyèt. Kurung lom teuha pintoe ureueng. Pike peue mak tuan keunoe dalam. Geureudong geutôp pintoe, krak geukunci pintoe, trok dalam plak geubuka ija tôp ulèe. Watèe geubuka ija tôp ulèe, cukôp tari ureueng nunggu. Lagak that-that. Ureueng Arab pun atah lagak ron. Han neupatéh, han neupatéh ureueng Arab lagak. Tanyong bak Teungku Haji. Bak Teungku Haji nyan. Ureueng nyang ka lheueh jak u Arab, nyang meunyo taeu ureueng Arab nunggu idong cukôp mancong-mancong. Kulét putéh. Nyang keujeuet peurumoh Nabi Siti Aisyah sampai geuhôi, "Ya Humaira, wahai nyang keumerah-merahan, kulét putéh meujampu kuneng mirah ureueng." Nyang keujeuet Nabi geuhôi, "Ya Humaira, wahai nyang keumerah-merahan." Man geutanyoe lé ureueng Blang Uyoe, meusti tanyoe tahé peurumoh teumeunan jeuet teungku? Bèk. Man Nabi geuhôi, Nabi jujur seunang até peurumoh, tanyoe teuh jujur sakét até peurumoh teuh. Pane sakét teungku meunyoe jujur. Idroeneuh ureueng inong meusti jujur kamoe agam, na seunang até na. Seunang. Amphon peugah. Pane na seunang. Meusti kamoe agam jujur meuramah neuh. Boh jinoe contoh, meusti kon meuramah. Meusti tameukawen sidroe ureueng inong putéh kulét, ban tawoe tahôi, "Dek putéh ko." Seunang buhan? Seunang buhan? Seunang sabab putéh. Meunyoe itam? Hana teumiké. Ban tawoe tahôi lagèe na, "Dek kléng o." Oh, sakét até teungku. Meusti tahôi putéh. Meusti peurumoh itam kléng ban tahôi, "Dek putéh ku." Ikheun, "Nak ngejek kan, eh?" Han, tahôi putéh, pih salah. Meunyoe tahôi itam, leubeh lom. Ban tawoe, "Dek kléng o." Tahôi peurumoh, "Dak kléng-kléng, nambah sinyak ka bak si kléng nyoe." Tamah lé peurumoh bak peugah teuga, kléng, malam si kléng nyoe napah hai 50. Hamu tu je hai 50 napah, geuyue peugah kupi, geuyue peugah Indomie nyang meunan. Inoe pikiran sensitif that. Nyoe tapeugah jih mungkin. Bukai lé. Nyang keujeuet lagak-lagak that ureueng Arab. Ureueng Arab tari-tari that meu'oh, luar biasa lagak. Nyang keujeuet ladôm na Teungku Haji watèe ka lheueh geuwoe idéh geukheun, "Neumeudoa keu lôn beuleupah sigoe teuk." Ladôm lôn meudoa sigoe teuk beuleupah lom keuneuk ibadat. Sidroe na nyang model kon, beuleupah sigoe teuk geuniat kalon lom awak Arab nyang tari nyan. Peue lagak? Oh, tinggai Karisna Kapoor. Peue Karisna lom beutôi na. Rupanya Teungku di ureueng inong bunoe ban geutamong lam kama plak geubuka ija tôp lé cukôp jari meugeukrib di ayah meucue. Au! Au! Teubiet, teubiet, teubiet! Salah kama, salah kama! Geukheun lé ureueng inong nyan, "Hai lôn peurumoh neuh kon, kon, teubiet, teubiet!" Peurumoh lôn ka lheueh geupeugah lé ayah tuan lôn, mata buta ban 12, bisu keu jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that-that, teubiet. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Tanyoe pane meunyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalam. Meunyoe nyang tari pane aneuk meucéh rab pintoe rab jeunila dalam tahu. Teubiet, udah meuteubiet tu, meukaru tiek meureumpok ayah tuan. Ayah soe ureueng inong nyang beuhe that tamong lam kama lôn? Geujaweueb nyan keu nyan dara barô gata nyoe. Tapi ayah peugah mata buta bisu keu jaroe lumpoh gaki lumpoh. Hana habéh lôn peugah nyoe. Keujeuet ureueng awai teuh geupeugah haba Teungku payah taboh makna kiamat donya. Hana patéh. Nyoe makna haba ureueng awai. Geukheun lé ureueng awai. Hai. Geupeugah bak aneuk miet, "Bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na deungoe haba ureueng jameun nyan? Bèk lé nyoe lagèe nyan. Hai nyan ka nyoe haba ureueng jameun. Nyoe lagèe nyan, nyoe taéh bak leuen ilingkeue cicém maté ma. Pane na. Meunyoe geutanyoe ureueng beuet, meunyoe gohlom trok ajai Teungku maté ma-ma cicém, gohlom teuntèe maté ma nyoe. Ka ya? Meunyoe gohlom trok ajai. Tapi geukheun lé ureueng tuha jameun, "Bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Rupanya haba ureueng jameun inoe that barô tateupeue. Peue ata Teungku, iéh bak leuen, leuen jameun kuto Teungku, ka lagèe jinoe nyan model kaboh keramik lagèe aleue ka. Jameun leuhop ikeue abée keu iéh aneuk miet bak leuen. Meulabô bajèe, meulabô ileue, maté ma, bak geuteumeurak, hana geuteumbong nyan. Mana geukheun, bèk ka éh bak leuen nyak maté ma keu bak geuteumeurak. Nyan lé haba ureueng awai. Geukheun bak aneuk miet, "Hai, bèk meu'en-meu'en yub reunyeun, bèk duek yub reunyeun, meurapuk ulèe." Nyoe. Pane keu nyoe. Nyoe keu meurapuk, awak nyoe dum yub, pat ureueng yub ateueh jak-jak. Hana keu meurapuk awak dayah dum. Rupanya meunoe Teungku barô tateupeue. Rumoh jameun, rumoh Aceh jameun, aneuk reunyeun manyang. Trok sikureueng neuk, panyang reunyeun, rumoh Aceh. Ureueng inong Aceh jameun Teungku hana iluweue lé jin. Teugeue bak reunyeun meusilak rok geuh aneuk miet dimiyueb. Meusilak rok bayeue watèe lé aneuk miet, ban deuh kuneng, tinggai aneuk miet, Golkar lom kali nyoe. Bayeue mirah, oh, PA lom? Meusi aneuk peugah, paléh aneuk miet. Maka geupeugah, "Bèk meu'en yub reunyeun, meurapuk ulèe." Hana ijok yub reunyeun aneuk miet. Nyan neukalon haba ureueng tuha jameun. Maka payah taboh makna. Trok bak bahasa Teungku, bahasa. Ipike lé aneuk miet lawét nyoe, uroe nyoe barô canggih ureueng lawét nyoe na bahasa singkat. Jameun pih na. Lawét nyoe ka na bahasa singkat, aneuk miet lawét nyoe, nyoe meunyoe tuléh bak HP, ya, aneuk miet SMA, SMP dimulai uroe nyoe hana teupeue baca mi. Meunyoe tanyoe tuha, maté mama dah hana teupeue baca bahasa singkat. Kamu mikesmu apa? Nyoe peue ata mikes? Rupanya bahasa singkat, minuman kesukaan. Makesmu apa? Peue ata makes? Makanan kesukaan. Bahasa-bahasa singkat. Ipike canggih that awaknyan. Ka lheueh canggih ureueng jameun. Saboh geukheun jameun sampai noh hana peue makna. Geukheun lé ureueng tuha jameun. Aneuk manyak hana deungoe tut. Peue ata tut? Nyoe bahasa singkat cit. Tut, watèe tatuléh, T U T. Bahasa singkat. T yang pertama, tutoe. U, ureueng. T, tuha. Rupanya tut, tutoe, ureueng, tuha. Bahasa apa? Bahasa keunan basa singkat. Nyang keujeuet geukheun keu aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut, aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tuha. Ya, ya. Ka hantom geukheun keu ureueng tuha, ureueng tuha hana deungoe tut. Meunyoe meunan geukheun lé ayah bunoe, "Oh, hana habéh lôn peugah bak gata aneuk. Nyang lôn maksud aneuk lôn mata jih buta ban dua blah, aneuk lôn nyoe han teukalon hareuem. Hantom peureunah kalon maksiet. Jih sabe-sabe lam ibadat." Nyang lôn peugah bak gata jih bisu, hantom peureunah imeuupat. Hantom peureunah ikheun keu gob. Lôn peugah bak gata jih keu hantom peureunah ideungoe gob meuupat. Lôn peugah jaroe jih lumpoh, arti lumpoh jaroe jih hantom peureunah icok ata gob. Alèh nyan gaki jih lumpoh jih hantom peureunah ijak bak maksiet. Nyang keu nyan maksud lôn. Geutanyong lé ayah Mucami Batik, "Nyoe dara barô lôn, ayah." "Nyang keu nyan dara barô gata?" Balek keu meunyoe tadi, meunyoe kuteupeu nyan dara barô, kon boh lima pajoh bak itu. Nyan, nyang peureulèe peugah nyan teupeu. Gara-gara geumita boh geulima bèk ôk jih beuhaleue. Bèk rôh lam tuboh gata hareuem, gara-gara pajoh ata haleue, Allah geukirém rezeki nyang paleng gèt keu gata, peurumoh nyang tari dan salihah. Peurumoh nyoe rezeki? Peurumoh rezeki nyoe. Rezeki peurumoh. Aneuk teuh nyoe rezeki? Rezeki. Droeneuh ureueng inong neuwoe rumoh neueu ateueh lakoe droeneuh. Watèe neueu ateueh lakoe neuh, "Ya Allah, Tuhanku, lagak that lakoe lôn, ganteng that lakoe lôn, akai meuleupah gèt, saleh that carông." Berarti droeneuh le neupajoh haleue watèe gadih-gadih. Cok. Rezeki nyan. Ban tawoe rumoh taeu lakoe, "Ya Allah, hi lagèe loudspeaker, akai lagèe moto tang." Siuroe lhèe goe teutap, meunyoe kon geuteumpa geuteunak, ukoran teunak ka lagèe jeuet ubak beutôi siuroe lhèe goe. Keupeue meunan neukirém keu lôn, ya Allah? Berarti kon rezeki, abéh rezeki. Nyang beutingat laju, pakon geubira lakoe lagèe nyan? Kareuna yoh gadih le tapeubuet desya. Itanyong ureueng agam lagèe nyan cit, woe rumoh, eu ateueh peurumoh droe, bèk eu ateueh peurumoh gob, itampa lé gob. Mantong eu ateueh peurumoh droe teuh umat tari that peurumoh lôn akai kok gèt, berarti yoh muda-muda le tapajoh haleue nyan rezeki. Ban taeu peurumoh, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lagèe hi Vespa jameun. Di punggong raya meunan ulèe ubeuet mapiet-piet desya. Wati le takhom-khom ata hareuem jameun, iji ata hareuem jikhom-khom basa. Nyan kalon. Meunyoe geutanyoe ka meureumpok peurumoh nyang salehah, droe teuh saleh, akan geupeulahé lé Allah aneuk-aneuk nyang saleh. Meunyoe lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang. Aneuk teungku, ci neueu contoh lôn peugah. Idroeneuh na tom neueu rumoh meunoe, saboh rumoh, rumoh ubeuet. Tapi watèe meugreb ibang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sidroe ureueng agam geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" "Nampak ko." "Bak man?" "Peue tapeugét?" "Teungoh kutem seumayang." "Bagah beuh?" "Gét neupreh nyan." "Siat nyoe, siat teuh bela, siat neupreh beuh, tajamaah." "Gét. Lakoe lam rumoh ka siap." Keunong bajèe tulok beulangà, jakrong tulok kanan. Tika ka geuleueng tu bak sagoe rumoh, geubeudôh peurumoh, sak geudong di sampéng. Aneuk miet saboh ubeuet lam rumoh, plueng-plueng rot. Umu-umu 3 thôn, 4 thôn. Allahu Akbar. Peurumoh rawi, Allahu Akbar. Ibeudôh aneuk miet lam ubeuet saboh, ya dong sampéng nyan, Allahu Akbar. Daftar droe. Aneuk manyak, daftar droe. Ieu lihat ayah. Ayah geurukuk, Allahu Akbar. Aneuk miet sujud, kuplak sujud, ieu dia. Ieu lé teuma, dia kamu kira, nyoe hana beudôh jih, aku sujud lom. Bèk ilèe na rumoh lagèe nyan. Na, na, soe rumoh? Rumoh nyang na seumayang, nyang na seumayang, bukan saya punya tu, malèe mantong. Nyan kan. Hei, ni, hayu aneuk nyan rukuk ngon sujud. Manyak mantong. Ayah seumayang, ma seumayang. Teukeujot meunyoe ma jeuet artis, yah jeuet artis, aneuk hana payah peugah artis jeuet keudroe. Hana beutôi? Aneuk pacau na aneuk bak TV. Manyak ka jimeulagu, yah tukang meulagu. Aneuk uya-uya manyak ka jimeu'en sulap, ayah tukang meu'en sulap. Teukeujot bahasa gata meunyoe ma manok, yah manok, kucit teutap lahé manok, am keu lahé kaméng. Meunyoe ma jih kaméng, yah kaméng, teutap aneuk kaméng lahé. Tapi meunyoe yah jibui, ma jibui, na payah teumiké lahé aneuk ureueng. Cit aneuk bui lahé. Geutanyoe ma aneuk nyoe teungku kan peureuséh that lagèe ureueng peugöt kueh bôi. Nan peugöt kueh bôi baroesa lam uroe raya. Ureueng peugöt kueh bolu, hai teungku meutuah kueh bôi geukheun jameun. Sigohlom geupeugöt kueh teungku teuntèe ka geujak mita acuan. Geubeudôh sidroe ureueng inong geutanyong bak ureueng sampéng rumoh, "Limah! Oh, Limah, oh! Nyoe paih! Na acuan bolu bak kah?" "Na! Padum boh?" "Dua boh." "Tapi siat beuh." "Jeuet, tapi bak trép neupulang laju lôn pih keuneuk teuk." Kabi siat, jak jok tu dua boh. Geubeudôh ureueng inong nyoe kareuna kana acuan teungku geujak u keudè geubloe boh manok. Hana boh manok gampông, geubloe boh manok kota. Bloe boh manok ata luwa nanggroe ju Australia. Bloe boh manok Australia 40 boh atau 50 boh, atau geubloe saboh papeuen basa geutanyoe. Geubloe takam 2 kilo. Geubloe meutega. Geucok geupuwoe rumoh, geucok cit deungoe beugöt, hana deungoe dak, hana jeuet dakwah jeuet peugöt kueh. Nyan rugoe ka hana neujak keunoe. Peulai deungoe peugöt kueh peuduek bak keudè. Geupok boh manok geucok keunan, geuboh takam. Geukapuk boh manok ngon canca. Nyoe jameun, nyoe cerita jameun. Hana si jinoe kana mixer. Dudoe leumah akai, nyoe ngon canca trép that. Geucok puréh geukoh-koh, geuikat puréh meu-50 neuk, geucawoe, geugrab ngon puréh. Oh, hana puréh barô teungku geumita peunyampoh tuha saboh koh. Geurah beugleh peunan peunyampoh dong, teulaga dong jeuet geugot. Kayu nyoe meunyoe kayu ju. Masak boh manok nyan ka lheueh geuboh ngon meutega kan geuplè lam acuan. Nyoe acuan nyoe teungku keu na gamba. Itanyoe peureulèe bolu nyan beujeuet keu lagèe eungkôt. Teuntèe taplè lam acuan nyang gamba, ha, na. Meunyoe peureulèe beuhi boh manok, taeu nyang acuan gamba boh manok. Oh, peureulèe kueh nyoe beuhi bungong, taeu lam acuan nyang gamba bungong. Meunyoe teukeudi acuan nyan na gamba bui teungku, meunyoe keunan taplè, keupeue jeuet? Keu bui. Peuneugot acuan. Pakon aneuk dara lawét nyoe jitho bagi keutak-tak, siluweue keutak-tak, geupeugah lé ureueng umak, leumpung aneuk paléng that. Kan jih paléng, ayah salah pré lora acuan bui geuplè. Keujeuet lahé jih. Menurut acuan, mek lé nyoe, na gata di lôn peugah. Nyoe duek na gata, pih hana teutu'oh peugah that li. Nyan. Meunyoe meunan acuan beugöt, ureueng plè beugeutuho plè. Ngat lahé aneuk-aneuk nyang saleh. Nyang keu tanyoe rumoh peunteng that-that. Sidroe ayah teungku teuh mugreb lagèe haba nyan, tapeugöt peuraturan di rumoh bak aneuk. Itanyoe ba awai, itanyoe ka lheueh gleh, ka lheueh tadong lam musala, tapeugah bak aneuk, "Peukadang lom kaynoe hai ka poh 6, jak manoe, mugreb jak seumayang." Itanyoe ba awai meuseujid. Itanyoe kan. Teuh mugreb beudôh cok kayèe jak tiep aneuk miet lam lapangan bola. Lhèe boh aneuk miet lam lapangan bola, tacok kayèe tadong lom mugreb mantong lam lapangan. Untông aneuk tanyoe hana carông, kudak meucarông icok kayèe teukrek-krek teupoi lé yah ilong. Ikeu lé aneuk balèe, lam ma ni lôn pih tong jak meuseujid dia. Tanyoe hantom na peubuet. Aneuk tanyoe tayue jak u dayah, tanyoe hantom bèe u dayah. Macam ni jak aneuk, aneuk mungken. Dimai peuhantom droe deh. Maka dakwah nyang paleng gèt. Nyoe keuh maka nyang lôn peugah nyoe malam nyoe, hana lôn peugah keu halal bihalal, nyang lôn peugah nyoe dakwah malam nyoe, dakwah aneuk muda. Dakwah nyang paleng gèt, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan keluarga daripada api neraka. Keu peurumoh ngon aneuk, nyoe nyang paleng gèt dakwah. Maka ini pernah dibuktikan oleh Nabi Nuh alaihi salam. Dan lôn peugah raka cerita nyoe. Nyang ka lalom lom. Tapeugah beu singkat keu cerita Nabi Nuh geudakwah. Nabi Nuh teungku uroe-uroe malam geudakwah. Malah di dalam kitab Qisasul Anbiya geuceritakan Nabi Nuh nyan kon nan asli. Nan Nabi Nuh bèk salah lôn tuan lam kitab Qisasul Anbiya lé Syakirin nan. Jadi meunyoe Syakirin orang yang bersyukur. Keupeue kheun Nuh? Makna Nuhin nyan meupèp-pèp bahasa geutanyoe. Nyang keujeuet keunan hadis Nabi saboh, "Innal maita yu'azzaba bi bukai ahlihi alaih." Sesungguhnya mayit akan diazab oleh Allah bi bukai ahlihi alaih, dengan menangis ahli famili kepadanya. Nyan nyoe taboh makna lagèe nyan teungku, mandum mayit keunong azab. Hana patéh, hana maksudnya mayit geuazab dengan taklik ahli famili, geuazab mayit. Meunyoe nyan taboh makna mandum keunong azab mayit. Bukai nyoe, droeneuh mi, mak teuh meuninggai, hana taklik. Ayah teuh ipok lé honda hinan meuninggai dikeue mata teuh, hana taklik. Aneuk teuh 10 thon ka tameukawen hana aneuk, ban na aneuk barô teungoh jeuet plueng-plueng, ikeue mata teuh meuprek-prek meuninggai, hana taklik. Geuazab, bak Nurul Hadi. Idroeneuh mi ban intat linto, sidroe ureueng agam intat linto. Meunan malam deuh pajoh bu malam Isya, u lakoe neuh ngon boh panah meuninggai, hana klik. Ha. Ha? Ureueng agam, ha, ureueng agam. Ban lheueh intat dara barô, teuk malam bak keuneuk éh tamong lam kama, bak ikat keuleumbu meucaroh bak saku, meuninggai peurumoh. Hantom geuéh lam keuleumbu. Ha, hana klik. Kon bak droeneuh nyang ureueng agam. Hai ureueng agam, ha, hana klik, nyang keunoe neueu, ha? Lhèe ploh mayam. Man lhèe ploh mayam itu nyang uroe nyoe ci padum yum meuh simayam. Sijuta teungoh takheun simayam yum meuh. Man lhèe ploh mayam, itu nyang pekerjaan EU. Ongkoh EU siuroe sibak, 10.000 sibak. Man padum bak payah ta EU ngat meureumpok meuh simayam. Man meunyoe lhèe ploh mayam meuh padum reutôh bak payah ta EU bak u. Nyoe bina bak u nyang ta EU, meunyoe tacok tasambong-sambong ka lewat langèt keutujoh deh. Meunyoe nyan makna hadis mandum keunoe, Nabi Muhammad meuninggai cucoe geuklik, meuninggai sahabat geuklik. Rupanya makna hadis nyan keujeuet bèk taboh lagèe ngon geutanyoe, tatanyong bak ulama. Peue makna buka nyan? Bi bukai nyan meunangis makna jih, meunyoe bak kitab rupanya geuai nauhin, meupèp-pèp, nyan nyang geuazab manyèt. Meusti teukeudi na ureueng meuninggai, taduek sampéng meupèp-pèp, nyan nyang hanjeuet. Nak tu'oh pèp-pèp. Sidroe ureueng inong meuninggai lakoe geuduek sampéng meugeuklik, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Ka kupeugah bak gobnyan, kubi teubiet beuklam, geuteubiet cit. Nyan juga nyang peue teuma susah. Listrik lôn bayeue. Sikula péng, sikula aneuk miet lôn tanggong, honda kredit lôn tôp, nyan teunang-teunang, keudroe keu laku bu. Teunang, pulang hotel deh." Nyang leubeh bahaya nyang model rinta-rinta ôk. Nyan bukan lagi dam. Model reuet-reuet ôk, kali nyan antok-antok droe bak bintéh, nyan cukup bahaya. Mat bak ulèe antok droe bak bintéh, tung, tung, tung. Nyang sidang antok nyan geupèp-pèp. Bah banco keudeh ulèe nyoe, hana kupeue ulèe nyoe, meunyoe ulèe jih hana lé geutanyoe di lakoe. Hai meukeujeuet ulèe lakoe. Peue ta ka lakèe meuron. Engkau serius geupeugah droeneuh hana serius ban deungoe. Nyak woe lagèe nyoe. Nyang kurang makin di awai makin tamong ju dalam. Igob peureulèe ba awai neuwoe ngon abéh tabaca doa laju di awai. Buka lé. Nyoe keuh makna buka, nyang keujeuet makna buka nauhin. Makna nauhin meupèp-pèp. Nyang keujeuet Nabi Nuh ihôi lé ureueng Nuh tukang meupèp-pèp. Padahai Nabi Nuh sabe-sabe neupidato. Karena geudakwah Nabi Nuh uroe malam, uroe malam, uroe malam geudakwah Nabi Nuh. Hana pré-pré. Dakwah kamoe uroe nyoe mudah, hana peue pakon, malam mantong hana uroe. Nabi Nuh hana pré-pré geuajak ureueng untuk geupeutauhid ureueng ngon turi Tuhan. Sidroe geudakwah. Di kamoe bagi-bagi. Di Teungku Mulyadi saboh buet, di Teungku Yusri Putéh ngon nyan keudroe geuh, lalu teungku-teungku laén, meunan. Tapi Nabi Nuh sidroe geuh teungku ban saboh nyan geudakwah, geupakat ureueng. Sehingga di ureueng teuh meurumpok Nabi Nuh icok jaroe iculok lam punyueng. Ipeugah bak aneuk miet, kacok batèe geulawa. Igeulawa Nabi Nuh dan sebagainya. Geudakwah, geudakwah. Sehingga peurumoh-peurumoh Nabi Nuh geujak peugah bak gob, "Enteuk geulawa lé gob, bèk na geulawa, geulawa. Lakoe lôn cit pungo, pungo keu geulakoe." Masya Allah, teuingat Nabi Nuh, beutôi kupeugah pungo keu geulôn. Rupanya Allah geuteupeue sampai di mana kemampuan seseorang. Maka Allah neupeugah bak malaikat, "Malaikat, ada apa ya Allah? Tabeudôh tacok bijéh bak kayèe nyang na lam syeuruga, tajok bak Nabi Nuh, tayue pula bak kayèe nyoe." Geubeudôh malaikat geucok bijéh bak kayèe nyan geujok bak Nabi Nuh. Nuh, amanah Allah geuyue pula. Satu sejarah mengatakan Nabi Nuh seulama geupula bak kayèe nyan hana geujak dakwah lé. Tapi na nyang peugah teutap geudakwah. Sehingga nyang peureulèe peugah Nabi Nuh ka geupula bak bijèh bak kayèe nyan, timoh bak kayèe nyan. Watèe timoh bak kayèe nyan cukup bagah timoh, rayeuk, rayeuk, rayeuk. Bak kayèe nyoe menjadi sebatang pohon kayu raksasa di dunia. Ubé raya bak kayèe, hana bak kayèe laén nyang leubèh raya bak kayèe nyan. Karena bak kayèe nyan raya that-that, meusapat ubé na ureueng lam nanggroe nyan jak kalon, hantom ié bak kayèe raya that. Itanyong bak Nabi Nuh, "Nuh, pane bijèh nyoe raya that bak kayèe nyoe?" Geujaweueb lé Nabi Nuh, "Bijèh ata lam syeuruga." Ikhém ureueng teungku payah bi Orly. Sakét pruet. Noh, noh. Pane bijèh lam syeuruga rot u donya? Cit pungo kah noh nyang jamah noh. Sehingga Nabi Nuh ka keu geupula bak kayèe pih salah, geujak dakwah pih salah. Sehingga neukheun lé malaikat, "Nuh, mita tukang yue peugöt bot ateueh gunong." Beudôh Nabi Nuh teungku jak mita tukang. Dak pasal geutanyoe, geujak tanyong tukang, "Neutem peugöt bot?" Ijaweueb, "Tem, pat kamoe peugöt, binéh ié teuh, binéh pasi teuh." Geujaweueb Nabi Nuh, "Ateueh gunong jih," sabab geupeurintah lé Allah. "Ateueh gunong jih neutem." Ijaweueb lé tukang, "Noh, sang hana gèt teungeut beuklam." Beudôh geujak lé bak ureueng laén lagèe nyan lom jawaban, ipeugah lé lom, "Noh, ka pungo gata, bèk tapeubungo kamoe." Sehingga geujak, geujak, geujak sabe-sabe, makin jak mita tukang pih ka jideuet lom lé gob, geujak dakwah pih deuet lé gob, ho nyang geujak. Sehingga akhirnya meureumpok peuet droe aneuk miet muda. Geutanyong bak aneuk miet muda nyan, "Tatem peugöt bot, tem noh?" Nyoe pasal nyoe nyang binéh pasi teuh, binéh kuala teuh, geujaweueb Nabi Nuh, "Ateueh gunong jih tatem." Jaweueb lé aneuk muda nyan, "Kamoe ateueh langèt pih kamoe tem, asai na reunyeun ék keudéh." Nyan nyang gawat lom jawaban. Ateueh langèt jih peugah. Geukheun Nabi Nuh, "Lôn serius." Itu lé awak nyan, "Ih, kamoe peuet-peuet riuh."